Yo soy una más música. 우리 모루디 멋지고 늠름하고 너무 성격 좋은 우리 고양이입니다. Qué bueno. Ese ¿Eh? sésamo, hoja de sésamo y calabaza. Hoja de sésamo, calabacín y tofu. Oh, 달걀, huevo. huevo. Qué rico. Y aquí. Eso picante. Pica un poco. No, no pica mucho. ¿Esto sí pica? Sí. 고추. Sí pica. Ah, pica, pero seco. Bueno, sí pica. Casi la cuchara más grande que el cuenco. Un cuenquito pequeñito. Esto se te hinchan, ¿no? Uy, que hace frío. Calienta. Tengo que matar a la torna. Iba justamente. Ay. Ojo en el plomo. No por todos. Aguacate. Ah, pues no me he dado cuenta. Pues yo sí. A ver. ¿Va a quedar el aguacate para mí? ¿O puedo desayunar aguacate? Empezó ya a hacer las tostadas y todas desayunando y yo aquí esperando que llegue el aguacate. Nuria, quiero aguacate. Yo también. Es mucho, muy amarillo. Sí que lo es.
Pues compañeros nos vamos, ¿no? ¿Estamos todos listos? 친구네 집인데 나무에 집이 있어요. 근데 집주인은 바로 요 녀석입니다. 너무 귀엽다. 귀여워. A ver, otra vez. Otra vez, que no. A ver, ¿es posible? Una bicicleta. Tú tienes que pedalear, mira, tú doblas. Una dobla y yo bajo. Es que no. Sienta, sienta, Pit. Ah, por fin. Pit, toma. Es verdad, pides más. Sienta. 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 아침에 일어났더니 저기서 소리가 들리네요. Qué calor hoy, ¿no? Calor, sí. Hace calor. Es el momento de preparar Sí. la leña para el invierno. Ay, que esta semana pasada estuvo lloviendo y no era plan. Pero ahora ya trocearla y guardarla, que esta se calla. Ay, un descansito. Que me huele la madera, ¿eh? Sí. Del pino. 왜 이렇게 날 따라오는 거니? 왜 따라와? 왜 만져달라고? 응? 어휴, 만져줘?